Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 13, Abram hte Lawt garan mat wa ai lam. Ya Abram gaw shi hkum hte shi a madu jan mung, shi lu malu hte mung, Egutu mung na pru lung wa ai rai nna, Hkanan mung dingda maga de rai wa ma ai. Lawt mung shi hte rau hkan lung wa ai. Abram chyawm gaw yam nga sut mung, aja gumhpraw sut mung, jat ja lu su nga ai. Bai shi gaw dingda maga de na kanawt hkawm wa nna, Behtela ginwang e, Behtela mare hte Ai mare a lapran na, shawng de shi sumgap nna, tawn hkungri galaw yu sai shara de bai du wa ai. Dai yang e, Abram gaw Yehowa a amying hpe nawku wu ai. Abram kaw hkan hkawm ai Lawt mung, sagu bainam hpung, nga dumsu hpung hte janghpang sum law law lu ai rai nna, shan lahkawng shara sha nga na gaw, lamu ga n shang malu ai. Kaning rai nme law, shan a sutgan law la malu ai majaw, shara sha hta rau n nga lu ma ai. Kaning rai nme nga yang, Abram a ngarem ma ni hte Lawt a ngarem ma ni ga law ga la nga ma ai. Dai shaloi e, Hkanan masha ni hte Hparizi masha ni mung dai mung hta nga nga ma ai. Dai rai nna, Abram gaw Lawt hpe, an gaw hpunau rai nga ga ai majaw, ngai hte na a lapran e mung, nye a ngarem ma ni hte na a ngarem ma ni a lapran e mung, ga law ga la n nga u ga, ga ting na a man e dam nga ai n rai ni? Ya ngai hte hka nna nga u. Nang pai maga de rai yang, ngai hkra maga de, nang hkra maga de rai yang, ngai pai maga de rai wa na nngai, ngu nna tsun wu ai. Dai prat e Yehowa gaw Sodom hte Gomora mare hpe garai n jahten yang, Sora mare du hkra, Yawdan hka a grup yin ginwang hkan e hka law nga ai rai nna, Yehowa a sun zawn mung, Egutu mung zawn mung rai nga ai gaw Lawt mada yu nna mu wu ai. Dai rai nna, Lawt gaw dai Yawdan ginwang ting hpe lata la nhtawm, sumpraw maga de htawt mat wa ai rai nna, shan gaw langai hte langai hka mat wa ma ai. Abram chyawm gaw Hkanan mung e naw nga nga ai. Lawt gaw dai ginwang hkan na mare ni hta nga lawm nna, Sodom mare du hkra shi a sum kap wu ai. Ya Sodom mare na masha ni gaw n shawp nga ma ai rai nna, Yehowa a man e nachying yubak kaba ai ni rai nga ma ai. Ya Lawt gaw Abram kaw na hka mat wa ai hpang, Yehowa gaw Abram hpe shaga nna, ya nang nga ai shara kaw nna dingdung dingda, sumpraw sana mada yu u, kaning rai nme law, ya nang mu nga ai lamu ga mahkra nang hte na a amyu matu ni hpe prat dingsa ngai jaw nga na made ai. Na a kashu kasha ni hpe ga nhpu zawn ngai mayat maya shangun na mawe ai. Masha langai ngai ga nhpu hpe dang hti yang gaw, na a kashu kasha ni hpe mung dang hti na mu ai. Rawt u, dai mung a dingdung de mung, nda de mung, dinghkren hkawm yu u, kaning rai nme law, dai mung ngai nang hpe jaw na de ai, ngu wu ai. Shaloi Abram gaw shi a sum htawt nna, Hebrun mare na wa mying hpun tu ai Mamre ngu ai shara a makau e shang nga nga ai. Dai yang e mung, Yehowa a matu tawn hkungri shi galaw wu ai.